Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 715. Aji laga povitro kitab puribole tu Zephaniah laga kitab, chapters 1 through 3. Zephaniah chapter 1. Utu Malik laga khuta Jekushi laga chokora Zephaniah osor te ahise, Gedaliah laga chokora, Amariah laga chokora, Hezekiah laga chokora, Amon laga chokora, Josiah laga din khan te Judah laga raja. Utu Malik laga faisla laga din. Ami itu jaga pura sob saman khan ekdom khotom kuri dibo, utu Malik koise. Ami manu aru janwar ke khai dibo. Ami swarg laga chiria khan khai dibo aru samundar laga mas khan aru theng maria saman khan bia logote. Aru ami itu jaga pura manu ke hatai dibo, utu Malik koise. Ami laga hat ami Judah opor te bi lamba kuribo, aru Jerusalem te sob thakia khan opor te, aru ami itu jaga pura bhal laga bachi kini thakia sob ke hatai dibo, aru Chemarim laga nam utu pujari khan logote, aru takhan ke jun khan ghor khan opor te swarg laga saman khan puja kure, aru takhan ke jun khan puja kure, aru utu Malik laga nam pura kosom khabo, aru jun khan Malkam pura kosom khabo. Aru takhan ke jun khan utu Malik pura alag hoise, aru utu khan jun khan utu Malik ke bisaria nohoi, tai ke hudia bi nohoi. Utu Malik Ishwar osor te apuni chup thakibi. Kile koile utu Malik laga din hat te ase. Kile koile utu Malik puja te ekta katia tiyari kurise, tai manu khan ke matise. Aru utu Malik laga puja laga din te enika hobo. Titia ami utu neta khan ke sajai dibo, aru raja laga bacha khan ke, aru enika sob ke jun asurit kapur lagai kini ase. Utu din te ami takhan sob ke bi sajai dibo, jun maria jaga opor te jam kure, jun khan nijor malik khan laga ghor khan mara mari aru tukka baji pura phorta kure. Aru utu din te enika hobo, utu Malik koise. Titia masket pura kandia laga ekta awaz tati hobo. Aru dusra pura hala aru chutu bahar khan pura ekdom bisi bhangia. Hala kuribi apuni khan Maktesh te thakia khan. Kile koile sob mahajan manu khan ke hatai dise. Takhan sob jun jahanti bukhi hatai dise. Aru utu homoi te enika hobo, titia ami candle khan pura Jerusalem ke bisaribo, aru utu manu khan ke sajai dibo, jun khan nijor bhal saman khan opor te thaki ase. Jun khan nijor mon te koi ase, utu Malik bhal nakuribo, tai bia bi kuribole nohoi. Itu nimite takhan laga saman khan ekta lut hobo, aru takhan laga ghor khan ekta khali jaga. Takhan ghor khan bi banabo, hoile bi itu khan te nathakibo. Aru takhan angur bagan khan bi lagabo, hoile bi itu laga mudu nakhabo. Utu Malik laga dangor din osor te ase. Itu osor te ase, aru ekdom joldi kuri ase. Motlob, utu Malik laga din laga utu awaz takot thakia manu tate bisi kandibo. Utu din khung laga ekta din ase. Diktar aru dukh laga ekta din. Bia hua aru khali hua laga ekta din. Andhar aru munduk laga ekta din. Badal khan aru bisi andhar laga ekta din. Phasi baja aru husiar baja laga ekta din. Bera thakia town khan ulta aru bisi ucha ghor khan ulta. Aru ami manu khan opor te diktar anibo, titia takhan andha manu khan nisina birabo. Kile koile takhan utu Malik ulta pap kurise, aru takhan laga khun balu nisina ulai kena philabo, aru takhan laga mongso paikhana nisina. Utu Malik laga khung laga din te takhan laga chandi naparibo, takhan laga sona bi naparibo, takhan ke bachabole. Hoile bi utu pura jaga ke tai laga suku julia laga jui pura khai dibo. Kile koile tai joldi taikhan sob ke khitai dibo, jun utu jaga te thake. Zephaniah chapter 2. Mon bodoli nimite morom pura koise. Apuni khan eke logote joma hobi, hoi, eke logote joma hobi. O bhal nalagia desh, utu niyom ahibo age, utu din dhan jamara nisina jabole age, utu Malik laga bia khong apuni khan opor te ahibo age, utu Malik laga khong laga din apuni khan opor te ahibo age, apuni khan utu Malik ke bisaribi. Apuni khan sob etu prithibi laga norom, jun khan tai laga faisla laga kam kurise. Husa te thakia bisaribi, norom hoi kene thakia bisaribi. Hobo pare utu Malik laga khong laga din te apuni ke lukabo. Israel ke gol kuri kene thakia desh khan laga khotom. Kile koile Gaza ke chari dibo aro Ashkelon khali hobo. Taikhan din laga adha te Ashdod ke khitai dibo aro Ekron ke bijun pura uthai dibo. Samundar kinar te thakia khan nimite bhui ase, Kereth jati khan laga desh. Utu Malik laga khuda apuni khan ulta ase, O Canaan, Philistine jati khan laga jaga. Ami apuni ke bi khotom kuribo, titia tate kun bi nathakibo. Aru samundar kinar hobo khuti malik khan nimite thakia jaga khan, aru chutu ghor khan, aru bera chaguli laga jaga khan, aru samundar kinar hobo Juda laga ghor pura bachia khan nimite. Tate taikhan palibo Ashkelon laga ghor khan te, taikhan sam te ghumabo. Kile koile taikhan laga Ishwar utu Malik taikhan ke log kuribo, aru taikhan pura dhuri kene lui ja ke wapas kuribo. Ami Moab laga khin kuria hunise, aru Ammon laga bacha khan laga gali kuria, jinika taikhan ami laga manu khan ke khin kurise. Aru taikhan laga desh kinar te nije ke dangor kurise. Etu nimite jinika ami jinda ase, sipoi khan laga utu Malik koise. Israel laga utu Ishwar, ji hoile bi Moab Sodom nisina hobo, aru Ammon laga bacha khan Gomorrah nisina. Matlab, kata khuri khan palibo, aru nimok laga chenda khan, aru hudai khali hui kene thakibo. Bachi kene thakia ami laga manu khan etu khan ke bia kuribo, aru bachi kene thakia ami laga manu khan etu khan ke lobo. Taikhan laga phutani nimite etu taikhan pabo. Kile koile taikhan sipoi khan laga utu Malik laga manu khan ke khin kurise. Utu Malik taikhan ke bisi bhui lagibo dibo. Kile koile tai etu prithibi laga sob ishwar khan ke khotom kuri dibo. Aru manu khan tai ke puja kuribo, sob manu nijor jaga pura, matlab Ishwar namania jati khan laga sob samundar major jaga pura. Apuni khan Ethiopia jati khan bi apuni khan ke ami laga dao pura morabo. Aru tai nijor hath uthar ulta lamba kuribo, aru Assyria ke khotom kuribo. Aru Nineveh ke ekta khali jaga banabo, aru ekta sukha jungle nisina sukha. Aru bera chaguli khan tai majo te ghumabo, desh khan laga sob janwar khan, kamuria aru pik thakia duita bi etu laga opor bhag te thakibo. Taikhan laga awaz khirki khan te gana kuribo. Dhan maria jaga khan khali hui kene thakibo. Kile koile tai sitar kam khuli dibo. Etu ase utu khushi hui kene thakia town ji hisab kuria nai. Jun nijor mon te koise, ami ase, aru ami chari kene kun bi nai. Kinika tai khali hoise, janwar khan ghumabole ekta jaga hoise. Sob jon tai pura par hobo, chup thakibo aru matha hilabo. Zephaniah chapter 3. Jerusalem laga pap aru pap map kuria. Tai nimite bhui ase, jun moila aru bia ase, utu diktar dia town. Tai khuda mania nai, tai ke thik kuri dia mania nai, tai utu Malik bhitor te biswas rakhia nai, tai nijor Ishwar osor te ahia nai. Tai laga neta khan tai bhitor te hala kuria bhag janwar khan ase. Tai laga ukil khan sam laga sial janwar khan ase. Tai khan khali nimite hardi khan nacharibo. Tai laga prophet khan halka aru dhuka baji kuria manu khan ase. Tai laga pujari khan pubitro jaga ke moila kurise. Tai khan utu niyom logote mara mari kurise. Utu thik faisla kuria Malik tate laga majo te ase. Tai galti nokuribo. Sob bichor te tai laga faisla ke tai ujala te ane. Tai napahure, hoilebi galti faisla kuria sorom najane. Ami utu desh khan ke hatai dise. Tai khan laga ucha ghor khan khali hoi kena ase. Ami tai khan laga rasta khan bia kurise, titia kun bi par nohobo. Tai khan laga town khan bia hoise, etu pora tate kun manu bi nai, etu pora tate kun bi nathake. Ami koise, je hoile bi apuni ami ke bhoi lagibo, apuni samjhai dia manibo. Titia tai khan laga thakia jaga khotom nohobo, jinika hoile bi ami tai khan ke sajai dise. Hoile bi tai khan joldi uthise aru tai khan laga sob kam khan bia kurise. Etu nimite apuni khan ami osor te opor te rukhibi, utu Malik koise. Utu din dok jitia ami khabole nimite uthabo. Kele koile ami laga bhabona hoise desh khan joma kuribole. Titia ami desh khan joma kuribo. Tai khan opor te ami laga khun khan dhalibole. Matlab ami laga besi khun. Kele koile pura prithibi ke ami laga suku julia laga khun pura khai dibo. Kele koile titia ami utu manu khan phine ekta asol khuta khurabo. Titia tai khan sob utu Malik laga naam opor te matibo. Ekta bhabona kuri kene tai laga kam kuribole. Ethiopia laga nodi khan par pora ami pora morom khan mangibo. Matlab ami laga dikdar ba chukuri ami osor te dibole anibo. Utu din te apuni laga sob kam khan nimite apuni sorom nalagibo. Apuni ami ulta ji galti kurise. Kele koile titia ami apuni majo pora tai khan ke hatai dibo. Jun apuni laga phutani te khushi hoise, aru apuni ketia bi phutani nokoribo ami laga pobitro bahar nimite. Ami apuni majo te ekta dikdar ba aru dukhia manu khan ke bi charibo, aru tai khan utu Malik laga naam te biswas rakhibo. Israel laga bachi kene thakia manu khan galti nokoribo, misa khan bi nokobo. Tai khan laga muk te ekta dhuka baji laga jiva bi napabo. Kele koile tai khan khabo aru khumabo, aru kun bi tai khan ke bhoi lagibo nadibo. Khushi laga ekta gana. Gana kuribi, O Zion laga chukuri, hala kuribi, O Israel. Pura mon pura bhal lagibi aru khushi hobi, O Jerusalem laga chukuri. Utu Malik apuni laga faisla khan lui jaise. Tai apuni laga dushman ke ulai dise. Israel laga raja, matlab utu Malik apuni majo te ase. Apuni aru bia dikhibole nohoi. Utu din te Jerusalem bi itu hobo, apuni bhoi nakuribi. Aru Zion ke apuni laga hat khan komjor hobo nadibi. Apuni laga Ishwar utu Malik apuni majo te takat thaki ase. Tai bachabo, tai khushi pura apuni opor te khushi hobo. Tai laga morom te tai aram kuribo, tai gana kuri kene apuni opor te khushi hobo. Ami tai khan ke joma kuribo, jun khan mon dukh hoi kene ase, pobitro mondoli nimite. Apuni jun laga ase, jun nimite itu khin kuria ekta ojon asile, sabi, utu homoi te ami tai khan sob ke dirabo, jun apuni ke dikdar dise. Aru ami tai ke bachabo, jun rukhise, aru tai ke joma kuribo, jun ke ulai dise. Aru ami tai khan ke sob jaga te nam ucha aru bhal nam pabo dibo, jun jaga te tai khan ke sorom dise. Utu homoi te ami apuni khan ke aru bi anibo, matlab utu homoi te jitia ami apuni khan ke joma kuribo, kele koile ami apuni khan ke itu prithibi laga sob manu khan majo te ekta nam aru ekta nam ucha banai dibo. Jitia ami apuni khan laga suku khan age, apuni khan pura thuri kene lui ja ke wapas anibo, utu Malik koise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishware sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.